Je rends grâce à Dieu ce matin parce que j'étais en chômage et par la prière de mon père spirituel, j'ai eu du boulot. Et deuxièmement, je rends grâce à Dieu parce qu'il y a mon deuxième fils qui était parti en Tunisie pour ses études pour 5 ans. Et Dieu l'a accompagné et il a fait les 5 ans, il a terminé ses études et il est revenu en bonne santé et il a eu le diplôme d'ingénieur. Et je remercie beaucoup Dieu pour cela. Tõnd ma wã pʋʋsda Wẽnnaam bark rũndã yibeooga. Bãmb yeelame tɩ bãmb da be tʋʋm kaalgã pʋga la sẽn tũnu ne sɩɩg pʋgẽ bag pʋʋsgo bãmb paama tʋʋma tɩ b sũurã noome tɩ b pʋʋd Wẽnnaam barka. Yiib n soaba b rat n pʋʋsa Wẽnnaam barka tɩ b ra kõor n da be Tunisie n kẽng korengo, Wẽnnaam yãaga lame a karema yʋʋma nu wã n sɛ n paam diplôme d'ingénieur n lebg wa ne laafɩ tɩ bãmb sũurã noome tɩ b pʋʋd Wẽnnaam barka. N pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ semaine yiib sẽn looge dimanche raare papa yeelame tɩ neb prophétie yi tɩ neb baok n zabde. Mam da naaga nin-bãmb sʋka tɩ yʋʋm la woto mam dɩ tɩ bõka a maan yika paralyse dame ra zabda hal sõma la pʋʋsgã loogã poore mam paama maagre. Mam le pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ lundi sɩ passé papa yeelame tɩ neb n gẽ yẽd wiisi nin-bãmb sʋka mam da beebe b pʋʋsame b délivra maam ne sɩ-kãnga. Mam le pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ m ma yĩngrã zabdame la paama laafɩ tɩ m pʋʋs Zu-soabã barka tɩ b yɩ sõnga yi ne pẽgr la waoore. Amen. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'il y a 2 semaines de cela, elle est venue à l'église. Et lors de la prière, papa a fait sortir une prophétie disant qu'il y a des personnes dans l'assemblée qui ont mal à l'épaule. Effectivement, elle dit qu'elle avait mal à son épaule. Ça faisait mal et souvent ça se paralysait depuis plus d'une année. Elle est venue, papa a prié. Après la prière, elle a été totalement guérie. Deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car le lundi, elle est venue encore à la prière de délivrance. Et lors de la prière, il y a une révélation qui est sortie qu'il y a des gens dans leur rêve, ils voient des serpents. Effectivement, elle faisait partie, elle est venue, papa a prié, et après la prière, elle était totalement délivrée de cet esprit-là. Et troisièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car elle a sa maman qui ne se sentait pas bien, et Dieu est passé par les prières du Père spirituel pour la guérir, donc elle bénit l'Éternel pour ses bienfaits. M tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã tɩ lɛnd la bonne nouvelle la pʋʋsga papa n pʋʋsa mam paam tus piiga tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam barke tɩ b ree pẽgr laoora Zeezi maasẽ. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle est venue à la prière le lundi et le Père spirituel a prié pour la bonne nouvelle. Elle dit qu'effectivement, elle a eu une somme de 50 000 francs, donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce. Bark Wẽnnaam n pʋʋda Wẽnnaam barka tɩ zamsã miri wã yɩ mam yao mariase la a yɩ hal fada la pa yɩ nana ye tõnd yika wã sora yɩ woko sora zug me tõnd yãnda yɛl buud toor-toore bale naoor a tã la tõnd mobila esa na n lʋɩ la Wẽnnaam tẽega pãng nuga tɩ m tar sĩig rũndã yibeoogã ye tɩ b ree pẽgr n dee waoore tõnd tẽ bao pʋʋsg yĩnga bũmb fãa yaa yoama n be tɩ Zu-soabã ree waoora Zeezi maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle devrait effectuer un déplacement à Fada pour un mariage hier. Elle dit que ça n'a pas été facile. Et Dieu est passé par les prières du Père spirituel pour les accompagner. Tout s'est bien passé, elles sont revenues en paix. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce. Alleluya, barak Wẽnnaam n tara sũ-noog rũndã na n pʋʋs Zerizalɛm Wẽnnaamã barka tɩ bõe tɩ n tũdg ne tõnd tẽeb bao pʋʋsgo mam dag n kota rogem la Wẽnnaam leokame tɩ mam waa na n pʋʋs Zerizalɛm Wẽnnaamã barka tɩ b yʋʋra ree pẽgr n dee waoore a Zeezi maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle était en quête d'enfantement et Dieu est passé par les prières du Père spirituel pour opérer le miracle. Donc ce matin, elle est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela. Bonjour à tous. Et pour ceux qui ignorent qui je suis, moi je suis veuve. Et le dimanche passé, le soir, par le biais de papa, l'Assemblée a fait une offrande pour moi. Et vraiment, je voudrais dire merci à papa et merci à tous ceux qui ont contribué à cette offrande-là. Parce que ça m'a vraiment servi, réellement. Donc, je rends grâce à Dieu et que toute la gloire lui revienne. Amen. Et le total était 129 500. Tõnd ba-bi-poakã pʋʋra Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã. Bãmb yeelame tɩ bãmb yaa pʋ-kõore la ra ka nana ne bãmb ye. La dimanche zaabra Wẽnnaam tũnuga sɩ pʋgẽ ba wa ne wẽnd-doogã neba tɩ maan offrande n kõ bãmb tɩ b sũurã noome. Bãmb yeelame tɩ offrande yika 129 000 la yɩ ligd kãng sɩd sõnga bãmba. Je rends grâce à Dieu. Mon nez coulait du sang. Papy prophète a prié et mon nez ne coule plus du sang. Ce matin, je vais rendre grâce à Dieu parce que Dieu a fait des miracles encore dans ma vie. Il y a ma soeur qui est en France, qui était enceinte et la grossesse coulait. Et j'ai appelé papa à prier pour elle. Ça s'est arrêté. Elle a accouché avant-hier, au moins 4 jours, 3 jours comme ça de cela. Et je suis venue rendre grâce à Dieu. Tõnd ba-bi-poakã pʋʋrẽ Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã tɩ Wẽnnaam maana bõn-bãnd n kõ bãmba tɩ bãmb da tara b yao n be Frãnse tar pʋga la ra pa nana ye pʋga ra raadem la bãmb boola sɩ pʋgẽ bao tɩ b pʋʋse Wẽnnaam tẽegã pãng nugu bũmba fãa yɩ sõma n tar rasmã tãbe naas woto la a paama menga n tar laafɩ tɩ biigã tar laafɩ tɩ bãmb pʋʋr Wẽnnaam barka. Yiib n soaba bãmb ra kõorame pʋʋsda Wẽnnaam bark tɩ a yõe ra yũudame la sẽn tũnu ne sɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo a paama maagr zãnga tɩ pʋʋr Wẽnnaam bark.